Tripura state o school ban khaijaknai hwnwi je 160 khan school ban khaijaknai hwnwi chwng nugwi tongmani no twiwi nwng le bomo hai khe uansok? Phaidi hinkhe uansogwi nailainai, chwng le bomo hai khe uansokno twiwi no. Jodi tini hai o chwng mostly ero jaga school ban bisingo nai hwnkhe no ADC area ni bising Tiprasa tongmani area ni bisingo no kwbang kok rok ban khaijakmani rok chwng nukuknai. Tani hinkha hinkhe no chwng kami amchai bising rogo chwng school rok nukmani rok, o school rok tongo no, student bo kom, school bo belai no haya tongo no, phiya ba oro jaga teacher rok bidi khe class khaimani rok chwng nukya wngo. Tani hinkha hinkhe no lama hamya, current hamya ba podre por no subida kwrwi oro jaga o thang lai song khaimani bagwi phano se lama hamya ni bagwi belai no kosto wngo. Hinkhe no kosto wngmani bisingwi no ta nwng no oro jaga o nwng jodi teacher mawi nwng job khai tongmanai de, nwng oro jaga lai songwi lama hamya ma nwng yathai lama rok se bike pha se thangmaya rok pha se wngnai, yathai lama rok khe bo hai khe thangwi nwng daily daily class khai tongmanai diba? Khaimani yango, hinkhe bo hai ni bagwi no teacher khaiya wngo, bo hai school phwrwngjaya wngo, khe bo hai khe khaiwi kwbangma no school cholai tongmani chini ADC area bising Tiprasa amchai rok no bo hai khe nukjago. Hinkhe bono twiwi no tini hai bo sorkar uansuk khana je omo hai je teacher bole tongo class rok khaijaya khe borok no magana beton rwi ma tongmani hai rongjak khana. Hinkhe boni bagwi no borok tini hai decision namani omo hai je beser beser ni omo hai khe school je kaham khe choliya rok no hinkhe no joto no ban khaiwi no je tabuk kisa develop kuk jaga o school kotor kotor tongo, hinkhe oro jaga o no borok no shift khaiwi oro jaga no pore phaibai sithung, bono teibo kaham khainai rok hwnwi borok gobrok je uansugwi tini hai o omo hai school rok no je ban khaiwi thangwi tongmani twiwi nwng le bomo hai khe uansok? Hinkhe oro jaga kwbangma no question achaiwi mano. Tani hinkhe no chini Tiprasa bisingo kwbangma no kona kona o tongwi yang di phaiwi tak tang develop kuk jaga o phaiwi lekha phwrwng phaiwi porai tong phaiwi bo hai rok ni bagwi belai ni problem phano wngwi mano. Hinkhe bo hai rok no twiwi ni kwbangma no question achaiwi mano, hinkhe tei kaisa question bo achaiwi mano. Tini hai o nukha hinkhe no je kwbang kuk no je kosto mosto khaiwi no private school o mangno bwsa rok no phwrwng tongmani bo tini hai o belai ni nugwi tongo chwng gov rok o aswk phwrwngmani kom se wngwi thangmani hai se nugwi tongkha. Hinkhe no yang nini thani o bomo hai khe uansuk, jodi omo school borok sorkar je decision nakha je school ban khainai hwnmani no twiwi je kaham khe choliya no ban khainai twiwi bono nwng le twma hai uansuk comment khai sai khna rwdi.